Voilà, aql-i akk d iɣerdayen. Aha. Aha. Anwa d amecṭuḥ dagi? Aya, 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 aya. Ah, imelḥanen, izedganen, ifen les capuchons, iya. Iya, iya. Ah. Iɣerdayen imecṭuḥen. Lawet-as ad tekker. Ad tekker akk d iɣerdayen. Allez. Allez, ruḥ ad teqqimeḍ dinna. Ad d-awiɣ widak nniḍen. Ihu. Bon. Iya. Allez, viens. Ah, d aɣerda, ay atmaten. Ah, taɣeḍ timɣarin tura. Timɣarin akk i taddart as-qqarent: "Ay axeṣṣar, wacu ixeddem Ḥmed Aberkan, yettaṭṭaf iɣerdayen. Ay axeṣṣar, a wi dderwec." Derwceɣ ara. Wigi d iɣerdayen n Fransa. Ur setten ara cclaḍa. Allez, ruḥ. Ttɛicin am lɛibad. Anda yella win nniḍen tura? Anda yella wayeḍ? Ilaq ad t-id-afeɣ. Akka iruḥ tura. Ihu. Anda yewweḍ? Iya, iya, ccmata, iya. Allez, viens. Hop. Allez.